Ирыстоны ацы бонты алчи йӕхи цӕттӕ кӕны Джоргуыбайы бӕрӕгбонмӕ, уӕд ӕппын фадат кӕмӕн нӕ вӕййы, уыдон та се ртӕ уӕлибӕхы дуканиты дзулфыцӕн кусджытӕн бабар кӕнынц. Махӕн не сфӕлдыстадон къорд абон уыд нӕ горӕты хӕдзары кӕртытӕй иуы. Стӕй абалц кодта дуканимӕ дӕр. Сбӕрӕг кодтой, бӕрӕгбонмӕ кувинӕгтӕ куыд цӕттӕ кӕнынц, уый. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Адӕм кӕрӕдзийӕн арфӕйы ныхӕстӕ кӕнынц. Алчидӕр абон йӕхи рагацау райдыдта цӕттӕ кӕнын Джоргуыбайы бӕрӕгбӕттӕм. Фӕсте нӕ баззадысты Дзӕуджыхъӕуы Къесаты Астаны номыл уынджы цӕрджытӕ дӕр. Уыдон абон сӕумӕрайсом рацыдысты кӕртмӕ, цӕмӕй иумӕйагӕй рацӕуой къӕбицмӕ ӕмӕ Джоргуыбайы бӕрӕгбоныл куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй сӕмбӕлой. Абон Ирыстоны дынджыр бӕрӕгбон у стыр бӕрӕгбон, кадджын. Адӕм-иу сӕ куыстытӕ куы бакодтой, сӕ уалдзыгон куыстытӕ, фӕззыгон куыстытӕ, уӕд мӕнӕ ацы бӕрӕгбон кодтой ирон адӕм, сӕхи Уастырджийыл фӕдзӕхстой. Фидӕнӕй фидӕнмӕ. Мӕ абоны бон мӕнӕ нӕ сыхбӕстӕй дӕр хосы ызмӕлд ис, мӕнӕ лӕппутӕ бавнӕлдтой иуӕй иннӕ лӕг дӕр афтӕмӕй ӕмӕ ацы бӕрӕгбон бацӕттӕ кодтой. Къесаты Астаны номыл дыууын ӕртыккӕгӕм уынджы хӕдзары цӕрджытӕ ӕппӕт бӕрӕгбӕттӕм дӕр бӕстонӕй фӕцӕттӕ кӕнынц. Сӕхӕдӕг нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй ӕрвылаз фатерты бахизӕнӕй цалдӕр минӕвары равзарынц, радон хатт бӕрӕгбон чи срӕсугъд кӕндзӕн, ахӕмты. Ӕвзӕрст адӕмы сӕхимӕ райсынц хӕрдзтӕ ӕмӕ бӕрӕгбон саив кӕнынц. Ацы хӕдзары цӕрджытӕ сӕхи бӕстонӕй фӕцӕттӕ кӕнынц Джоргуыбайы бонмӕ. Райсомӕй рацӕуынц ирон къӕбицмӕ, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕмбӕлой бӕрӕгбоныл. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы бынаты сылгоймӕгтӕ кӕнынц уӕлибӕхтӕ. Мӕнӕ ацы бынаты та фыцынц бӕрӕгбоны кусарт. Нӕлгоймӕгтӕ кусарты кой кӕнынц. Сылгоймӕгтӕн дӕр ис сӕхи хӕс. Уыдон абон хъуамӕ срӕсугъд кӕной бӕрӕгбоны фынгтӕ. Знон райдтам уже ацы хабарыл архайын. Знон уже цыхтытӕ балхӕдтам, изӕры рацыдыстӕм ӕмӕ сӕ уже сызмӕстам цыхтытӕ, цӕхӕрайы сыфтӕ ныллыг кодтам. Фычинагӕн хъӕдындз, нуры, уыдон дӕр, уыдон кой дӕр бакодтам. Фӕстӕ райсомӕй рацыдыстӕм ӕмӕ райдтам хуыссӕ кӕнын. Афтӕ хъуыды кӕнын хъуамӕ дӕ хӕдзары скӕнай де ртӕ чъири дӕхи къухӕй. Ну та искӕй ӕххуысӕй, фӕлӕ сӕ дӕхи хӕдзары скӕн. Алкӕмӕн дӕр йӕ бонмӕ йӕ бар йӕхи у, фӕлӕ кӕд гӕнӕны ма амал и, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сылгоймаг йе ртӕ чъирийы скӕна йӕхимӕ, сӕ фӕллойӕ, сӕ уды фарнӕй ӕмӕ сӕ фыдӕбонӕй. Ну, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, кӕд гӕнӕны ма амал и, уӕд. Ацы хӕдзары цӕрынц Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕ дӕр. Уыдоны фӕрцы дӕр ацы хӕдзары арӕзт цӕуынц бирӕ цымыдисаг ерыстӕ, конкурстӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ. Фӕнды сӕ, цӕмӕй фӕсивӕд сцыбӕл уой ӕнӕниз царды уагмӕ ӕмӕ ма уыимӕ зонгӕ кӕной бӕрӕгбӕтты сусӕгдзинӕдтимӕ дӕр. Ачи бӕрӕгбони нисан ӕй Иристони адӕнӕн ахсиагдӕр бӕрӕгбон ка еуонӕй еуей ачи бон. Нӕ фидтӕлтӕ Уасгерги хъӕбӕр уӕлиау ивӕрд адтӕй, Уасгергимӕ кувтонцӕ, сӕхе фӕдзахстонцӕ. Ӕма мӕнӕ нӕ Иристон ка федардӕр куд уа, кӕрӕдзей хуӕздӕр куд лӕдӕрӕн. Уомӕй аци бон дӕр ковӕн, ковджинан, мӕнӕ Уасгергимӕ корӕн си. Вот, берӕ ӕверхъау хабӕрттӕ цудӕй Иристонбӕл. Ма нин фагӕ нцӕ. Ма нӕ гъӕуй нӕ кӕрӕдзей балӕдӕрун, ма идарддӕр нӕ исони бон ка е нин рӕсугъд куд уа, гъе уомӕ цӕун. Кӕд бирӕтӕ бӕрӕгбонмӕ сӕхи хӕдзӕртты цӕттӕ кодтой, уӕддӕр ӕнӕвдӕлон чи разынд, уыцы адӕм та бавдӕлыдысты ӕмӕ сӕ ӕртӕ уӕлибӕхы бабар кодтой скӕнын дуканиты дзулфыцджытӕн. Кусджытӕ нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй сӕм абон бирӕ адӕм ис, фӕлӕ сӕм къуылымпыдзинӕдтӕ нӕй. Ирыстоны дынджыр бӕрӕгбон ма мах къорд дӕр арфӕ кӕны ӕппӕт Ирыстонӕн хъӕлдзӕг, дзӕбӕхӕй, алы аз дӕр сыл ацы бӕрӕгбон дзӕбӕхӕй куыд ӕрлӕууа, ахӕм арфӕ сын кӕнӕм. Мӕ нӕ къорд сын гыццыл ӕххуыс кӕны уымӕй, что сын сӕ къух иу гыццыл фӕрогдӕр кодтам. Чидӕр кусгӕ кӕны, кӕмӕндӕр та йӕ бон выходной. Мӕ сын сӕ къорд сӕ къух иу гыццыл мах дӕр фӕрог кӕнӕм, мӕнӕ нӕ къорд сын кӕны зӕрдӕйӕ рӕсугъд чъиритӕ. Куыстуатӕн бабар кӕнай ӕви дӕхи хӕдзары скӕнай бӕрӕгбоны уӕлибӕхтӕ, уый алкӕмӕн дӕр йӕхи бар у, зӕгъынц нӕ горӕты цӕрджытӕ. Сӕйрагдӕр сын уый у, ӕмӕ адӕм цӕттӕ кӕй сты зӕрдиагӕй сӕхи Хуыцауыл бафӕдзӕхсынмӕ. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.